Sima xêr amê. Xêr mîyan de be. Alî Osta, no lacê mi Xidir o. Ez wazon ke no layik lê to de biresiro. Xidirî zê toyî ostawo de hol bire. Qebul kena, lacê mi cena lê xo? Rê sêr kîme, çi beno bibo. Îsan sifte gunê î çi biwazo. Xidir, tîya sifte daru nas kerî. Darî pêro zobî zobîna yê. Her darî ra çîyê virajîno. To êndî darî rind nas kerdî. Na roze ra tepîya to key ke qerarê dezgayê akerdene da, a roze yenîme bir. Hostayê mi. Vace Xidir. Eke musadê to esto, to rê qeseyê vacî. Vace. Çend serrî yo ke ez lewê to de gurîn. To rê minete kon. To hemûyê mi rê salix dê. Ez resno, saya to de bîyo marangoz. Ez kî êndî bîyo osta. Eke destur dana, ez kî êndî wazon ke tezgeha xo yakerî. Ez to ra çîyêna biwajî. Eke ana hurêndî, a taw ostayêna to qebul kon. Dezgayê akerdena to ra beno rajî. Va bo, wastena to çik a? Vaze. Pîyê to ke ti arda lewê mi, mi çil çiftê to berda bir. Dar û ber toa daye naskerdene. Soyê birrî, dara ke ci ra toa nêvecîno, aye bibirnê bîya. To ke a dare dîye arde, a taw ez zanon ke to êndî osta wa. Tamam, beno. No ça henî ama? Di rojî vêrdê ra. Xidir, no çend rojî yo to se kerd? To hona dara ke taba rê nêbena nêdîye? Çayê peyser nîyama? Ostayê mi, ez amono nî birî. Dara ke çul sifte dî, mi vat na taway rê nêbena. Kerd ke bibirnî, mi doze berde ci ke nay ra xeylê çi vejîno. Bado dara bîne ra, dima kî dara de bîne ra bîyo nêjdî. Her cayê nî birî fetelîyo, çerexîyo. Dara ke çîyê rê nêbena, mi nêdîye. Mi dî ke her gu ju dare çîyê rê bena. Çike her çî çîyê rê beno, Xidirê mi. Vênon ke ti hoa naye musa. Rind kî fam kerdo. Nika raştîya, heqîya ke to bîya osta.